Puila no lamsogo ani YT channel o hingke ang tini norokni bagui nangkukmani koktarok tubuui phaikha tei norogo video no puilani theke paithak jora kaham khe khnai tongdi. O video wngkha jotoni bagui no bahai khe hingke kwbangma borok no tongo je tabuk bahai no ang tamo khaikha hingke kaham wngnai tei baksa bo uansogo angla obotui samung khaina muchung tongo. Ang jodi o samung no ang khaikha hingke ano bui hainui uansoga no amtui bo haino tongo tei baksa bo uansogo ani khe tai buphuro jora kaham phasinai abotui rok hinui. Baksa khe ba hino ang tamo khai tongkhe khushi wngnai hingkhe abotui je kwbangma uansukmani bagui no ang tini norok no saikha rwnai. Puila no number 1 wngkha nini musungma no uansugui khaidi buini no uansugui yaprita sedi. Aboni example wngkha nini dol bai nwng school o thanani kok rwlaikha tei school o hakchal tei nini dol ni khe bike gari tongo tei nini khe bike gari bo kwrui. School ni time jora o atkaisa nini dol ni personal problem wngui bo school o thangui mania hingke nongkhe bahai khe school o thangmansina ba school bo hakchal. Aboni bagui no bui no uansugui yaprita sedi nini musungma no uansugui khaidi. Point number 2 buini kok no khunjuta kandi. Aboni example wngkha nong je jagao phano porinani phano thangkha haikaba samung kaham khainani jagao phano thangkha hingke nini bagui kaham ni saile hamya sanai no bangnai nong a kok rok no khunjuta kandi. Nong o kok rok no khunju kankhe nini success wngui manglak aboni bagui no nong a kok rok no khunjuta kaisongdi. Point number 3 jora kaham da hamya abo nong swnamnai. Aboni example wngkha nini dol khoroksa no hasugo tui tukuinani logi sankha hingkhe tei khoroksa dol no sakha park o guri tongo leyana hinui hingkhe tabuk nong decide khaisidi a kaini ni bisingo nong biyango thangkhe bisi khushi wngnai je nong khushi wnggo ayang digi no nong thangdi. Point number 4 sak no swkang sinuwui nadi. Aboni example wngkha nini dol khoroksa bo khe mwsana kwrwng tei nong khe mwsana rwngya nini dol no sakha tini sariko ang bai baksa program o ma mwsaina hinui hingkhe nong mwsana swrangya hingkha bahai khe mwsanya ba aboni bagui nong sak no ang tamo samung kwrwng tamo samung rwngya abono nong uansugui khaidi. Point number 5 nong tamo khai tongkhai khushi wngnai. Aboni example wngkha nong je samung no hamjago a samung no nong khaidi tamoni hingkhe nong je khaina musungmani samung no khaikha hingkhe nong khushi wngnai. Ang kha khaio norogo video ni bisingtui kisale swrungmung mankha hinui amo haikhe no salbrum brum Kokborok entertainment tip channel no choyaui nai tongdi. Bwskango norokni bagui teibo kaham kaham swrungmung koktarok tubuui tongo tei norogo video no sajak like subscribe tei share khaina tapukdi hingkhe tini ni bagui asuk no jotono no hambai.